Nyob hauv no tib si os. 4 hlis ntuj, vas thib 4, 99, yog 4 lub hlis thiab 13 hnub kuv suav na, 13 xees ntawm contract no, lawv muab daim contract no tsuj tau av na, lawv muab daim no tso saum qhov rooj lawv siv txog hnub no na. Kuv nyuam qhuav find out thaum lawv ua no 4 lub hlis tom qab xwb, lawv ua uas yog 4 hlis ntau lawv los muab transfer tawm lawm. Kuv nyuam qhuav find out yog thaum lub 9 hlis ntuj vas thib 15 xyoo 2011, Phab Thas Lis Ceeb nqa tuaj rau kuv nyob Sacramento tuaj ntsib kuv, kuv nyuam qhuav paub hais tias lawv muab ua li ntawd. Peb thiaj los mus sib hais rooj plaub no, lawv tsis muaj xiv muab tshem tawm. Tab sis lawv tshem lawm ces nyuam qhuav tsis ntev dhau los no kuv thiaj kom Phab Thas Lis Ceeb lawv tias nej hu Tshij Daiv Yawm tuaj ntawm peb no, es kuv tuaj kuv nij nrog nws tham. Ces tus chief police uas nim no xeeb hnub no na, tus nrog kuv ua daim contract no na, uas niaj hnub no tseem yog nej tus chief police nyob hauv city Fresno na, thiab nws ob tug captain nrog nws tuaj, peb sib ntsib hauv Hmoob 18 xyoo office no. Tuaj txog kuv pov daim no rau kuv tias read, chief, page number 5, read. Nws nyeem tas kuv tias read this page too. Nws nyeem tas nws ua cas nws tias, shit. Kuv ib txwm nab twm na, kuv ib txwm nab twm ntsuab rwg. Why they do such stupid things like this? Ces hnub no ces kuv hais rau, kuv taw tes rau nws tias kuv hais rau koj na, Chief Dyer, daim contract kuv xeeb nyob rau Sacramento yog daim no. Lawv saib tsis taus peb Hmoob, lawv hais tias Hmoob, lawv yog Hmoob nom Hmoob tswv. Lawv saib tsis taus Hmoob, lawv muab daim no tsuj av lawm. Ok, fine to me, rau qhov tias vim yog peb xwb, lawv ib txwm yeej tsuj Hmoob. Fine. Tab sis daim no na, nej City Fresno yog tus sponsor na, them nyiaj ua daim no na, nej yog tus los, koj yog tus nrog kuv ua hauj lwm nruab hnub hmo ntuj siv zog tib xub, muab Hmoob cov teeb meem no daws kom tas na, es kom tiav qhov no na. Lawv tsis nab twm Hmoob ces lawv tsis nab twm nim no city government too. Es hnub no lawv muab daim contract no pov av tsuj thiab na. Chief Dyer, what you gonna say to me today? You enforce the law, right? What you gonna say? Tej puas tau? Li puas tau Phab Thas Lis Ceeb hais, kuv mam nrog lawv tham. I don't know why they do such stupid things. Puas yog? Mas hnub no kuv hais rau nej na kwv tij neej tsa, peb cov no peb tsis yog nyiam plaub nyiam ntug tab sis ua li puas tau, kuv tus phooj ywg no Nyiaj Tsa hais, peb xav kom sawv daws no caum tus Hmoob uas muaj lub zeem muag, yuav txhim kho Hmoob. Thov txij hnub no mus tod thov sawv daws tso tseg txoj kev uas caum cov Hmoob uas dag noj dag haus. Ntau ntawd yog qhov no na. Sorry. Phab Thas Lis Ceeb mam tham rau nej. Daim no cov ntiv tes no yog nais phoo Loj Pov ob tug ntiv tes, tham ob txhais tes muab thau coj los tias, nej tseem hais npaum li cas, lub tsiab 30 twb tsis yog nej lub los lawm ntej ne. No rau 18 xeem na, lawv thiaj thaij tau nais phoo ob tug ntiv tes no. Mas qhov no yog qhov tseeb rau nej sawv daws kom nej pom tseeb. Mas hnub no kuv hais rau nej kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias rooj plaub no, tsiab 30 no puas tau li hais ntau lawm, lub tsiab 30 yog Hmoob lub, tsis yog ib tse neeg lub. Hnub no kuv thov hu nej kom muab kev koom tes nrog peb sawv daws rov qab yog nrog city tham, nrog tas npluaj tham, hais tias lub Hmoob International New Year no tsis sawv cev Hmoob ib yam li thaum ub kuv lub Hmoob no National New Year. Ces yog li ntawd yuav tsum automatic hloov los mus rau haiv Hmoob xwb, lub tsiab 30 yog haiv Hmoob lub. Yuav tsum hloov xwb, tsis muaj tsis hloov. Qhov no yog nej thiab peb lawm, nej Hmoob thiab peb Hmoob lawm. Yuav tsum los hais qhov no lawm xwb, peb tsis muaj kas ua plaub ua ntug nrog tus twg na. Hloov xwb na, thaum Captain Dai tuaj hais rau kuv li ntawd na, peb thiaj li, oh yeah, yog kuv yeej tsis sawv cev Hmoob tiag. Ces yog zoo li no ces kuv txiav txim siab muab tso coj mus rau Hmoob 18 xeem, puas yog? Es ua contract es nej nrog kuv xeeb tib si kom nim no plaub ntug tag tiag tiag na. Thaum plaub ntug tag lawm tiag tiag, tus twg los create cov plaub ntug tam sim no tseem tshwm sim, hnub no kuv tseem tuaj ntawm no. yog twg twg? Puas yog kuv tus Lis Pov no los yog twg twg? Cov neeg Xeem Nuav no muaj plaub tug Hmoob Vaj Xeem, 18 xeem Hmoob tab sis plaub tug Hmoob Vaj Xeem. Kuv hais no rau nej xwb, kev ncaj ncees nyob qhov twg? Puas tas Nyiaj Tsa yog twg twg? Cov Nyiaj Tsa thiaj kab hais nyab npaum no, nej paub Nyiaj Tsa twg twg? Tub Pov tus muam tus tub, luag family thiaj paub luag zoo tshaj. Puas yog? Peb tsis paub, peb paub nruas daim tawv, luag paub hu tus txha. Mas hnub no kuv thov nkaus hu nej hais tias, saib nej hais tias rooj plaub no, teeb meem Hmoob no, nej yuav nrog peb pom, los nej yuav hais tias, ua li Nplog hais, cev txiv twg siav ces kuv noj cev ntawd xwb, kuv tsis toob kas nrog nej cog txiv na. Kuv pom tus twg, tus twg tsob txiv siav ces twg yuav mus de qhov ntawd noj xwb na. Los nej xav tias npaj na Hmoob yog nej thiab peb sawv daws nyob peb xib tes. Yog hais tias nej paub tias yog li ntawd ces peb muaj ntaub ntawv nej pab xeem na. Tsis ntev no muab nej cov npe rau kom tag hauv no na, xov tooj kom tag, 18 xeem yuav hu nej. Peb toob kas ntsib city, toob kas ntsib federal, toob kas ntsib tam luaj. Peb yuav caw lawv tuaj zaum qhov no. Nej tuaj demand no ces kom lawv ua kev ncaj ncees raws li thaum lawv tuaj nrog kuv tham. Captain Dyer los yog Chief Dyer, nws tsis tau tuag, nws yeej tseem nyob ntawd. Hnub ib tuaj hauv no kuv hais rau nws, nws yeej hais tias Doctor Lis Pov, kuv tseem keep koj, peb cov copy, ib copy nyob tim kuv office. I know exactly hais tias thaum ub wb tsis tham dab tsi. I know exactly and I still remember everything. Kuv thiaj hais rau nws heev qhov ntxiv tias, Chief Dyer, thaum ntawd Ntsuab Tswb tuaj hais rau kuv tias Ntsuab Tswb yog pab thas 18 xeem. Koj puas paub tias thaum ntawd Ntsuab Tswb yog? Nws tias yog, thaum ntawd Ntsuab Tswb yog pab thas 18 xeem. Kuv tias hell no. Thaum ntawd yog Vaj Thoj no, tab sis nws tuaj dag tias nws pab thas 18 xeem, nws tseem tuaj xeem pab thas 18 xeem. Qhov chaw hauv no na, txhaum cai na kwv tij neej tsa. Peb niam peb txiv peb cov laus na sawv daws coj li no tom peb poob teb chaws na. Hais meej meej los peb hais peb tsis ntshai, vim rau qhov tias ntaub ntawv nyob rau no ne, ntawm no Ntsuab Tswb xeem no ne, xeem 18 xeem lub npe hais tias tus chair hauv 18 xeem ne. Tab sis daim no ne ces Ntsuab Tswb tsis yog los? Daim no ne ces Vaj Thoj xeem no tias Vaj Thoj yog tus chair hauv 18 xeem los? Puas ncaj ncees? Peb tham kev ncaj ncees xwb. Nrog Doctor Lis Pov Yaj hais tsab ntawv Nplog no, Colonel Ntsuab Tswb yog tus Loob Qhaum thov, thiaj muab Yawg Tsa los ua tus pab thas tshiab thib caug, thiaj muab Ntsuab ua tus thib ob, Colonel Ntsuab Tswb ua tus loos thib ib. Xeem tib mos xwb tag kis hloov tsuj pov tseg. Nej hais tias puas muaj kev ncaj ncees na, puas yog Hmoob nom Hmoob tswv Hmoob niam Hmoob txiv na? Los nej hais tias yog no ces peb tsum li lawm xwb na. Daim no yog daim dag loj tshaj plaws nrho. Colonel Ntsuab Tswb yog ib tug txwj laug laus neeg, peb yeej nab thwm hais tias nws yog ib tug colonel, tab sis nws twb tsis yog ib tug pab thas 18 xeem rau lub sij hawm ntawd. Nws cia li mus dag city, dag Franco, dag Chief Dyer, dag Doctor Lis Pov Yaj, dag tag nrho Ntsuab Vwj, dag 18 xeem huv si, mus sau npe kom nyob rau ntawd tias nws yog tus pab thas 18 xeem.